part, au XXe siècle, dans un pays lointain. Oedipe, roi de Thèbes, ayant découvert qu'il a épousé sa propre mère, se crève les yeux et prend le chemin de l'exil, laissant derrière lui ses 4 enfants. Antigone? Non. Ismène? Éthéope? C'est qui le dernier déjà? Polynice? Polynice. Thèbes a maintenant besoin d'un nouveau roi. Éthéocle est chargé de prendre le pouvoir et de le laisser quelques années plus tard à son frère. Le jour venu, celui-ci revendique le droit à la couronne. Mais Éthéocle lui refuse. Polynice lève alors une armée contre son frère. La guerre civile éclate. La foule envahit le palais. Éthéocle et Polynice vont se battre. Le duel va commencer. 2 hommes se font face à face et se préparent à combattre à l'épée. Autour d'eux, derrière une grille, une foule chahute et scande. La foule chahute et scande. À mort? Tuons la crapule. Vive Polynice! À mort! Tu Éthéocle est mort avec son frère Polynice. La malédiction continue. Malédiction. Des gardes arrivent et séparent la foule avec des mégaphones. Avec des mégaphones? Dispersez-vous! Dispersez-vous! Faites place! Laissez-les prier les morts. Voici venir le jour de la paix. Quittez, gens de Thèbes, la funeste gangrène qui suça le sang de vos esprits et de vos cœurs. Que la fête commence! Que la fête commence! Créon, fils de Ménécée, nous voici rassemblés devant toi, le peuple, l'ecclésia, le Sénat, nous t'avons élu. Le royaume a désormais trouvé son guide. Peuple de Thèbes, sachons nous recueillir devant la dépouille du grand roi Éthéocle, qui a défendu la ville en sacrifiant sa vie. Mais sachons aussi maudire son frère, le traître Polynice, qui engagea le pays dans la douleur d'une guerre civile. Rappelez-vous, gens de Thèbes, rappelez-vous, Oedipe, notre vénéré roi, ayant appris qu'il avait épousé sa propre mère, se creva les yeux et prit alors le chemin de l'exil, laissant derrière lui ses enfants à l'abandon. Aujourd'hui, ses 2 fils sont morts, morts ensemble, dans le sang du fratricide. Peuple de Thèbes, il est temps désormais de reconstruire le royaume et de bannir à jamais les antiques tragédies. Libérons-nous des vieux oracles et de leurs prophéties funèbres. Je fais ici le serment de servir de mon mieux la nouvelle constitution choisie par les sages. Bravo! Va, bravo. Parcours la ville et enjambe derrière toi les marques d'une joie souveraine. Ce sera fait, Seigneur. Le peuple a besoin d'idoles. Prends note. Moi, Créon, monarque de Thèbes, j'ordonne que l'on offre à Éthéocle les plus belles des funérailles. Qu'ils soient embaumés comme un saint, un pharaon ou un Lénine. Que la cérémonie soit majestueuse. Qu'ordonnes-tu, Polynice, son frère rebelle?
le corps du traître Poligny sera laissé en pâture aux rats et aux chiens des rues. Le petit a toujours côtoyé la vermine. Il ne sera pas dépaysé. Que la puanteur de son corps emplisse les esprits matinés de révolte. L'odeur de ce merdeux infestera la ville. Comprendront. Qu'il faut respecter le pouvoir. Mais oui, Tirésias de sage. C'est exactement ça. Le décret est parti. Et quiconque tentera d'ensevelir le corps du renégat sera exécuté sur le champ, sans autre forme de procès. Crois-tu que laisser pourrir le corps d'un homme soit une solution pour apaiser les âmes? Il n'entend pas. Peut-être croit-il pouvoir apprivoiser les tragédies. L'histoire se poursuit pourtant, telle une longue suite funèbre. Voici venir Antigone. Antigone, ma sœur, entends-tu les voix du palais? Créon, notre oncle, rend hommage à Éthéocle, mais refuse de couvrir le corps de Polynice. Notre frère pourrira sur la place publique. Notre frère, ma chérie, notre frère. Une épée brûlante vient transpercer mon cœur. Comment Créon ose-t-il se substituer à Dieu? Comment a-t-il l'audace de décréter que l'âme de notre frère n'aura pas droit au salut? C'est lui qui gouverne aujourd'hui. Il est le chef de l'État. L'État est une chose, et la dignité une autre. J'irai, ce soir, couvrir de terre le corps de Polynice. Antigone, il faut respecter la loi. Si la loi déshonore notre famille, alors la loi se trompe. Renonce à cette volonté qui t'étrangle. Laisse-moi, je te prie, accomplir les hommages et les rites. Il n'est plus temps de reculer. J'entends venir Créon. Tout s'enchaîne à merveille. Mon oncle, je suis votre humble servante. Agnès, relevez-vous. Ce n'est qu'une petite visite de courtoisie, afin de saluer mes nouveaux sujets. Sachez que c'est un honneur, une joie de vous recevoir. Monsieur Créon! Monsieur Créon! Mais où vous croyez-vous, crétin? À la cour de Monsieur Créon. Savez-vous bien qui je suis? Monsieur Créon. Pardon. Monsieur Créon. Pas Monsieur Créon. Appelle-moi Altesse. Gouverneur. Président. Imbécile. Altesse, gouverneur, président, imbécile. Quoi? Quel idiot! Ne m'en veuillez pas, Altesse. Je suis un peu ému. C'est la première fois que je vous vois ailleurs qu'à la télévision. Qui vous a permis de venir jusqu'à moi? Mon frère, il est garde aussi. Je lui ai raconté l'histoire de garde. Vous savez, quand un garde rencontre un autre garde, il se raconte des histoires de garde. Et mon frère est le garde numéro 3. Il est en charge du poste de surveillance numéro 37. Une catastrophe est arrivée au royaume. Je me présente. Je suis le garde numéro 1. Dit le garde. Mais en réalité, je m'appelle Maurice. Je suis membre de l'Association internationale des gardes dramatiques. Et je suis chargé au royaume des secteurs A1, C6, H8, K3. Touché, coulé. Et j'ai été détaché du régiment 357 pour surveiller le corps du traître Polynice. Continuez. Bien, à 22h43 précise, l'odeur du corps devenant épouvantable, nous avons décidé, mon collègue, mon frère et moi-même, de nous éloigner un peu. Et alors? L'atmosphère devenait enfin respirable, si bien que, bercé par le vent frais venu de la mer, nous sommes assoupis et à ce moment-là, j'ai rêvé de choses... Et quelques instants plus tard, nous avons été réveillés par des bruits de terre, des grattements. Ah, quelle horreur! Des rats, sûrement des rats. Non! À notre grande surprise, nous vîmes, au chevet du corps du traître Polynice, une ombre en train de l'ensevelir. Quoi? Une ombre en train de l'ensevelir. Qui a osé profaner la loi? Une ombre en train de l'ensevelir.
J'espère que vous avez fait feu. Non, monseigneur. Nous l'avons saisi, puis nous l'avons laissé partir. Pourquoi, misérable? Mais l'ombre a parlé. C'est une femme. La plus belle des femmes. Votre nièce, monseigneur. Antigone. Tu mens, salopard. Je ne peux plus t'entendre. Tu seras pendu. Oh bah non. J'ai ici la preuve. Regardez ce mot. Elle m'a dit de vous le remettre. La folle. L'insensée. Pourquoi Antigone se cache-t-elle dans les faubourgs? Ma nièce, je me retire. Je suis votre humble servante, mon oncle. Henri de la Reine. Princesse, je vous admire. Le chagrin de la perte de vos frères glisse sur vous comme le vent. J'étais là, dans ce réduit, dissimulé, et j'ai pu tout entendre. Oh, Henri, entendez-vous les échos du palais? Antigone, disgraciée, Aimon, le fils de Créon, perdu au milieu des frasques d'une folle. Cruelle histoire, douloureuse destinée. Au contraire, Aimon, voyant sa promise bannie, viendra se confier ici. Et de longues nuits, je l'écouterai devenant ainsi sa maîtresse, sa femme. Vous l'aimez, princesse? Le destin tragique d'Antigone sera pour moi l'avènement d'un pouvoir et d'une nouvelle renaissance. En épousant le prince, je deviendrai reine de Thèbes, oui. Une reine ayant pour seul manteau l'histoire des siècles. Une reine ayant pour seul dieu le charme et l'arrogance. Antigone n'est pas encore morte. Princesse, je suis à vos ordres. Trouvez Antigone avant les hommes de Créon. Malheur! Malheur à celui qui aidera la démente à ensevelir le corps du traître. Antigone, fille égoïste, petite folle de tragédie, à me ronger de prophéties. Où que tu sois, écoute-moi. L'homme grave le destin du monde sur le cœur de glace des monarques. Il n'a plus besoin de se sacrifier. Antigone, ne tâche pas d'un sang tumultueux les fondations d'une famille qui va naître. Aimon, ton fiancé, attend comme un faux furieux le jour de vos noces. Regarde, l'astre du jour qui t'implore. Regarde le vent qui, dans les couloirs du palais, caresse ton visage. Non, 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 ne me fais pas devenir le héros tragique que je ne mérite pas d'être. Bravo! Oui, monseigneur. Envoie 4 de tes hommes et qu'ils me ramènent Antigone. Elle se cache dans les faubourgs. Bien, monseigneur. Vraiment, qu'il soit d'une discrétion absolue. J'aimerais éviter tout scandale. Oui, monseigneur.